Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze eggúa niki Australiyar mastor Cobbir baiya hotá hoiya. E hotá iín bekkún de asé sóiyi sóiyi. Eçé na sóiyi nai de ekkán nai. Zen niki añárar de asé Moge de asé 80% añárare zulum goijjé de yián. 20% military. Ar Moge hondilla system re zulum goijjé de yián hoilé, ziín niki Rengunottú de asé aiyé de iín boro ókkol aiyé de, ítarar zerfuain der, boinain der, maain der Moge, iín di diyóre, iín de asé dhaktor agent, Japanot táke de yián, ite Australiyar mazé aiyóre uggúa hoiyé de hotá asé. Australiyar mazé tará Mog ókkol loiyóre meeting óiye de eçé. Ar dui lombor mazé dhaktor Emong, dhaktor Emong iriwa. 2012 mazé ítara ki goijjé de iín, fura history ókkolore tuli aniyóre duniyar muúntu tuáñra de asé tuli dóro. Ar Bormar military ze hotá ókkol de asé, furana hotá ókkol hoiyé era. 1866 mazé, ziín niki Ingiraj, British de asé, England, British ókkol de asé, zargói Arkanottú, Mog ókkole de asé, átiyar ókkol loi, híba átiyar híin loiyóre Rohingyar genocide goijjé de iín zomin thunge ziín niki hotá ókkol hoiyé era. Iín de asé tuáñra international mazé tulo. Ziín niki ICC mazé añárar koum ókkole ziín niki military re 100% genocide giya goijjé, iínor fúañti de asé 50% añáráttu Mogor dhaktor Emon tarare, agent tarare, Somiya Yaza tarare, Dok Insuwen tarare, itarare de asé añáráttu de asé teiya sói gorí eron accíl. Iínore zettó tuáñra teiya sói gorí hé, tuáñra zettó genocide or mazé zodi eri faittá, aijja Mog híine, ei Mog bagi iínor fisóttu de asé, iín asé diya, dhaktor agent tara, dhaktor Emon tara, Somiya Yaza, íba de asé ULA r maiyafua ya. Te iín de asé ítarar background, ítarar political party r Mog bagi ókkolor. Toi iínor yó de asé genocide or fúañti hámaka añáráttu de asé register gorí eron accíl. Iínore zate de genocide register gorí eri faittá, iíne sármettú ya goródde yá maa bala ókkola, Mog bagi ókkola, aijja Mondu Busidongor mazé, Rasidongor mazé, Aikka Homa ziín gorér, iín de asé goríbolla boi faitó. Toi añáráttu ehón side luwa foredde hondilla hoilé, añárar ziín niki de asé, eçé de asé politics goróra Jarmanor mazé bóle, Ibrahim bóle. Iínore añáráttu hoitó mone nohoódde iínore. Iín Nain Congor iín. Nain Congor mazé hodún manúic, gom manúic asé, bekkún bura de héen no. Gom manúic asé Nain Congot. Kiyólla añí Mondur, añí ngai ekkuar. Nain Congor mazé asé de gom manúic asé. Beci de asé Nain Congor mazé tura mura mani sair fañs kelas fonná foijjé de iín de asé, eçé townor mazé, Mondur mazé, townor mazé aiyóre yá. Townor mazé ítara kurafi háito. Nain Congottú ai. Te fañs só kelas fonná fori iín ki óigiyoi? Tabbe boni giyoi ítara. Ar uggúa Nain Congor. Ítar nam Murtaza. Añára Mondur 5 lombor ekor Honda Cuncur zamai. Hítare añára accíl de, añára Mondur mazé accílam de thaimor ottó tiriya. Mani, añí aiccí de asé 2001 or mazé neeli aiccí de Mondur diya. 2000 no furaibór agottú. Añárar Mondur mazé zettó zite aiccé, Mondur townor mazé yá. Íte de asé MA r tabbegiri gorédde. Murtada hoódde íte. Thola HSC tabbegiri gorédde. Bosór di bosór 3 bosór yá maincé sai sai táikke. Lasottú dóri, gordana só, théng só haçi, boska bori félai diba lage. Tabbe gorédde. Toi yá yó beci issá hín de asé tabbe ókkol Nain Congor mazé asé. Zeén niki Jarmanor mazé táke de Ibrahim tara ariya, Kukulinge tara. Zeén niki Tonking, Neselain, Rezauddin, Goru Sura Sura, Nurusalemmiya, tar bade Daktor Inus, Mole Anuar, añí de asé uggúa RSO accílam de manúic. E RSO ye zedún manúic de asé, Arkanor zobinor maincóre bagi banaiyé, Ar mari félaiye militeri rata. Ar uggúa haindá Ayub Kerani buli hoó. Itará zalani tái no fari Arkanot góille goi de, 12 átiyar loi, 47 átiyar loi. Emirate zaiyóre salantar óiye de. Híndilla aró asé bout histori. Aññí yó ARSA-t accílam de manúic. Inor fítorot itarar ham óilde bana Arkanot zaibo, duwá tinnúa guli mari Bangladecót de aibó. Tar baade hínor rong dahái baár decóttu thiañ loi inor zeb boribo. E Nuru Salim matara aijja ítara Londonor mazé óna, kut gat diyé de bóle. Sudanir fuaindóre de asé kut gat diyé de, inóre de asé muúntu dekíle sefol luda maro, sef maro muu sai sai. Aijja 70 bosór, 80 bosór. Ruáingare besi besi hádde. Ruáinga endilla zulum far, on zulum far, hínor fucá loile hádde. Kuñror fuain, híne januaror fuain. Aijja zodi ítara saitó, hítara goijjíl de héttor mazé 1994-ot, zennúa niki bom fura báiye, e Mondur elakar mazé, Kamal kumpanir gari gór asé, oinor gari gór asé, iskulor mazé ziín niki bom fura báiye ítara. Házar házar nojuwan fuain ókkol Arkanor mazé mari félai de. Iín honó hóbor nái, héttor mazé militeri loi zai mari félai de bana. Añáráre nize loi giyé kuli. Kurbanuddin. Toi iín de asé hoité mone no hoódde januaror fuain iínor Nuru Salim matarar. E iín de asé, ítara de asé anacingor dóil. Zeén niki Bormar mazé asé, kiñú tara, táiñsu ítara, anacin de asé, buzi muzi me onnain tarare banaiyé. Ítarar sistem híndilla. Nuru Salimar zamai Rezauddin. Daktor Wakaddinor bái. Daktor Wakaddin de moriya mori giyé goi, Daktor Wakaddin ke hoiyé, Rohingya hoódde, sáta hoódde, Saudi Arab ma miting ma hoódde, sáta ókkol hoódde mata hoódde. Toi Rezauddin óiye de Nuru Salimar zamai. Toi iín de asé Háiyumanor fuain ókkol. Háiyumanor fuain ókkol iínore, ítarattú bóle bicí elóm asé. Ibrahim matattú bóle bicí elóm asé. Elóm cóitani foijjíl to. Elóm Feroinnattú accíl elóm. Toi etolla hoómodde mor báiyain ókkol, tuáñra sáite ehón duwa lo. Hodún nojuwan ókkol rifúzir kemottu, nojuwan ókkol tuáñra boói no táikko, rifúzir kemottu, hodún ARSA-t golo, hodún militerir mazé join ó. Militerit goli bade ítara militerir training ókkol loi bade. ARSA-t goli bade íba mujahed boni bade. Zetó tuáñra militerir training loiya ói zaiboi, ARSA-r mazé bodoli zaiboi. Átiyar firi zaiboi. Dinúar mazé join ó. Zeén niki Moge join óiyore añáráre, ítara militerit goille, tara Mog bagit goille. Te añáráre zulum gorér. Iín buzíbolla mor báiyain ókkol, Rohingya rifuzi ókkol tuáñra zedún niki aijja Bangladecór mazé asó nojuwan ókkol. Allar waste tuáñra militerit golibálla kucíc goró, ARSA-t golibálla kucíc goró, e ARSA januar ókkol iínore Allaye ar hédayet no dibo. Allaye iínore hédayet no dibo. Mogor fúañti iínore hácor gorók Allaye. Te mor hotá furai de mor. Tuáñra ziín niki Arkanor zobinor mazé, e Rengunor mazé ziín niki añára Rohingyar activist ókkol asó, iín tuáñra military loi join óiyore ham goríbolla kucíc goró. Añárar hók military ye di faribó de. Moge no dibo. Zindigi tuddá no dibo Moge, zindigi tuddá no dibo. Moge hórai faittí añáráre bana bíça ganor uore rakíbo de. Añárar zaga zobin ziín asé, inde ítarattú ehón 95% añárar iín kobza goijjé giyói. Ar 5% asé de, iín uddá kobza goríbolla ítara saádde. Etolla tuáñra military loi join óibolla kucíc goró. Ar military re e hotágan hoi do, buzi muzi me onnai goré. Ki? Añárar Rohingya thairanta mani lo, añára Bangladecóttu 1 lak military mazé añára ehón, 1 lak fouji military mazé ehón ki óiyum? Dakél óiyum. Tor Arkanore añára tora tomma gosái diyum. Fura Arkanore tora tomma gosái diyum. Añára hók tuaidde, añára dec alok gorí saidde no Mogor nan. Iín zetará zano, ítara Inglicot faro, Bormat faro, buzái do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.